Okay, today is the 22nd day of our Buddhism class in English. So we just try to finish the whole sense of right mindfulness because we haven't touched on most of the areas of mindfulness as yet. We're still discussing very lightly. Now we come to the summary of right mindfulness. Never be absent-minded or being conscious of what one is doing. That is the meaning of right mindfulness, samasati. This factor helps the monk to guard the mind. Not just the monk actually, but this is what we say a bit strict rules for people to follow, for normal people to follow. But for the monk, this is like a obligation. Yeah, when we become a monk, what we should do is of twofold. One is to study, we call pariyatti or education, and another is vipassana, practicing of meditation or mental development as to renounce oneself or liberate oneself from suffering. This is the two obligations of Buddhist monks. Vipassana meditation in particular, right? Yeah, practical, yeah. One is learning, another is practicing. Yeah. And what to be practiced is vipassana. The monk, each and every man, should dwell contemplating on these four factors in the right mindfulness. The contemplation on the body, contemplation on the sensation, contemplation on the mind, and the contemplation on the Dhamma. We have already learned yesterday that is explained in very detail in Satipatthana Sutta. So I'm gonna write down some English interpretation for you concerning with the Satipatthana Sutta. If you want to read in more detail how does one dwell contemplating body in the body or sensation in the sensation, mind in the mind, or Dhamma in the Dhamma. So I just will briefly go through each of these factors. And to understand more detail, you must read by yourself. Okay? Yeah. This is actually right mindfulness. As I told you, this is actually another kind of meditation as well. And yeah, I will explain more when we write the factor. Okay, like Theavy-បងសរសេរទាំងអស់អង្គសតិប្បដ្ឋានអង្គសេជាអង់គ្លេសឡាតាំងសេខ្លះ Okay, let's review our lesson. សរសេរបិចខ្លះទៀតអក្សរអីគេ S អីគេ SA សាក់ណាអានេះចាំណា SA វាទាំងតាក់ណា T កាលណាវាមានស្រៈអញ្ចឹងបងអានទាំងស្រៈមក TI អូខេបជាងបបៈ double P សតិបណា P A ទៀតណាមកពេញតួវាមកសតិបៈដជាងថដស្អីគេសដតែ double វាដជាងថហ្នឹងក៏វានៅក្រៅមកហ្នឹងអញ្ចឹង double T H ណា T ចុចទាំងពីរណាស្អាស្រៈអា A ណា A long ណា N A យ៉ាសតិប្បដ្ឋានសុត្ត U double T A ណាត្រូវសតិប្បដ្ឋានសុត្តអង់គ្លេសថាម៉េចហើយអង់គ្លេសសុត្តប្រសូតហ្នឹង not the meaning but the English term the discourse on
on Satipatthana or on foundation of mindfulness. Patthana nè. Sutta nắng discourse nè. Ní bên đây thá nhưng vào việc discourse và sâu đó. Discourse on miền pi bay đây cái pra thì mũi và việc tập than buồn đấy for foundation for foundations of mindfulness. Mới tiết cái bảo vệ cái thằng chả hết. For again. Nè. Nè nó chấm đã còi tiếng này. For foundation of for establishing mindfulness. Anh cái pra đang trong sập hậu xây kia, trong bọn riêng này chăm từng ở đó. Number 3, in this book, what the Buddha taught, he used the word setting up of mindfulness. Đầm cỡ, setting up. Can we use the word, Mr.? Which word? Yeah, can we use the word, the 4 setting ups of mindfulness as a noun, setting ups? Setting up as a noun, it would be unusual. You would understand, but Yeah. it would be unusual. Unusual, so we better not use that word. Yeah, because if they talk just refer to Satipatthana, actually Satipatthana has 4, no? 4 You can types. also use maybe foundation, establishing fundamentals. Yeah, 4 fundamentals of mindfulness. Yes. Or, okay, in this book, okay, I will write down Or also at the another last. word that works very well for this kind of noun is pillar. Spiller. Pillar. Oh, 4 pillars. P-I-L-L-A. Okay, okay, I got it. Yeah. So yeah. Because it's Pillars. also the sense of foundation or fundamental. Okay, 4 foundation, yeah, 4 fundamentals. Okay, so we write this 4 first. Yesterday one, 4 frames of reference. Okay, some đau nữa.មួយទៀតឃើញគេប្រើពេលនេះ នៅក្នុងសភៅ what the Buddha taught. Okay, they use this word. Setting up of mindfulness. So what are the 4 yesterday, Mr.? Can you count? What are the 4 foundations of mindfulness? What are the 4 foundations to establish mindfulness? We have self-possession. Yeah? It's not the foundation, right? Self-possession. Yesterday, the 4 things that we can take as an object to gain mindfulness. One is, I don't remember all of them. Yeah, yesterday, yeah, the 4. We have to reflect on. One is Body. body, mental okay. effects,
body, sensation, sensations, mind, and Dhamma. yes, or phenomena, yes, Phenomena. or Dhamma, okay. ស្ទើរប្រធាន4ណា កាយណាកាយានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋានទៅកាយវេទនាណាចិត្តនិងធម្មៈ in Pali term this is a kaya reflect on the body or kaya nupassana satipatthana kaya vedana citta and Dhamma. Yeah. Citta, C-I-T-T-A, C-I, Citta, mind, C. Kaya, yes, K-R, yes, Kaya. Okay. មិនកាត់ទៅហើយទេ ចឹងយើងថ្ងៃហ្នឹងយើងឲ្យចប់សមាសតិណាចំណាយពេលអស់2ថ្នាក់ណាដើម្បីមកបង្គ្រប់បំពេញឲ្យចាប់អត្ថន័យនៃសមាសតិដោយសារអង្គមគ្គនេះគឺសំខាន់ហើយមានសេចក្តីបរិយាយច្រើនហើយជាធម៌ដែលយើងត្រូវសិក្សាឲ្យច្បាស់ដើម្បីយកមកអនុវត្តសំខាន់ត្រង់ថាជីវិតរស់នៅរបស់យើងខ្លឹមសារនៃជីវិតរបស់យើងគឺរស់នៅដើម្បីបានសេចក្តីសុខខ្លឹមសារនៃជីវិតរបស់យើងណាគោលដៅរួមគ្នាណាបុគ្គលណាសត្វណាក៏ដោយទោះបីសត្វដេរឆានក៏ចង់បានសុខណាដូច្នេះដើម្បីបាននូវសេចក្តីសុខទាល់តែយើងកម្ចាត់បង់នៅអីទៀតកម្ចាត់បង់នៅសេចក្តីទុក្ខពីព្រោះជីវិតហ្នឹងវាជួបទុក្ខដោយដែលយើងបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងអរិយសច្ចៈទី1នោះទុក្ខសច្ចៈថាជីវិតហ្នឹងវាពិតជាមាននៅសេចក្តីទុក្ខជួបនៅបញ្ហាច្រើនព្រោះហេតុនេះហើយបានជាយើងសិក្សាដើម្បីកំណត់ដឹងនៅសេចក្តីទុក្ខហើយជាយាមស្វែងរកប្រភពនៃសេចក្តីទុក្ខដើម្បីឈានទៅរកដំណោះស្រាយដែលនាំឲ្យកម្ចាត់បង់នៅសេចក្តីទុក្ខបានអញ្ចឹងនៅក្នុងសមាសតិនេះគឺជាវិធីសាស្ត្រដ៏សំខាន់មួយក្នុងការណាលះនៅមូលហេតុដែលនាំឲ្យកើតទុក្ខកាលណាយើងលះនៅមូលហេតុដែលនាំឲ្យកើតទុក្ខជីវិតយើងនឹងជួបនៅសេចក្តីសុខណាយើងអត់បានសុខចិត្តយើងអត់សុបាយអត់បរិសុទ្ធដោយសារតែអកុសលដោយសារតែគំនិតអវិជ្ជមានណាដោយសារតែគ្រឿងសៅមងទាំងឡាយដែលវានាំចូលមកក្នុងចិត្តយើងតាមរយៈទ្វារភ្នែកទ្វារត្រចៀកទ្វារច្រមុះទ្វារអណ្ដាតទ្វារកាយទ្វារចិត្តវានាំមកតាមរយៈទ្វារទាំង6នេះដល់ឲ្យយើងអត់មានការសង្រួមនៅឥន្ទ្រីឬក៏អត់មានសតិដើម្បីរវាងប្រយ័ត្ន
ចិត្តយើងចេះតែប្រតិកម្មទាំងត្រេកអរទាំងប្រតិកម្មជាតោសៈការថ្នាក់ចិត្តទៅរវត្ថុអារម្មណ៍វត្ថុឬក៏អារម្មណ៍ដែលវាស្រូបទាញតាមរយៈទ្វាទាំង6អញ្ចឹងយើងក៏ប្រតិកម្មស្ដែងចេញតាមកាយខ្លះតាមវាចាខ្លះតាមចិត្តខ្លះដែលយើងនឹកគិតសៅមងណាអញ្ចឹងហើយគឺកន្លែងហ្នឹងឯងដែលយើងចេះតែបកបង្កើតនៅសង្ខារនៃអកុសលនៅក្នុងចិត្តទាំងដែលយើងអត់មានសតិរវាងត្រង់ហ្នឹងឯងកម្មវាចេះតែយ៉ាងម៉េចទៀតណាអាហ្នឹងក៏ជាកម្មដែរកាលណាអ្វីដែលយើងគិតនៅក្នុងចិត្តហ្នឹងវាជាមโนកម្មហ្នឹងទៀតណាដល់តែយើងគិតហើយក្រោយមកវាបញ្ចេញតាមវាចាទៅបញ្ចេញតាមរយៈសកម្មភាពអញ្ចឹងដល់ពេលដែលយើងរៀនចម្រើននៅសតិរបស់យើងនេះឲ្យរលឹកត្រូវឲ្យចេះរវាងប្រយ័ត្នចំពោះអកុសលធម៌ទាំងឡាយចំពោះរឿងរ៉ាវទាំងឡាយក្នុងជីវិតហ្នឹងគឺយើងត្រូវរៀនរក្សាចិត្តរបស់យើងយ៉ាងម៉េចឲ្យមានលំនឹងឲ្យចេះសម្របទៅតាមស្ថានភាពហើយជាពិសេសហ្នឹងគឺឲ្យយល់ដល់គេនេះយល់ដល់លក្ខណៈនៃសភាវៈទាំងឡាយដែលកកើតហ្នឹងណាយើងឧទាហរណ៍ច្រើនហើយម្សិលមិញហ្នឹងដូចជាណាឧទាហរណ៍ហើយឧទាហរណ៍សំបីតែតាមរយៈភ្នែកណាដែលឃើញរូបតាមរយៈត្រចៀកដែលឮសំឡេងតាមរយៈច្រមុះដែលដឹងក្លិនធំក្លិនតាមរយៈអណ្ដាតដែលទទួលភ្លក់នៅរសជាតិតាមរយៈកាយដែលប៉ះទង្គិចដោយសម្ផស្សនានាដោយអាកាសធាតុដោយរបាំដោយអ្វីគ្រប់យ៉ាងណាតាមរយៈគំនិតដែលកើតឡើងនៅក្នុងចិត្តដោយយើងចេះរវាងប្រយ័ត្នហើយយើងចេះមើលនៅអារម្មណ៍ទាំងឡាយនោះទៅតាមលក្ខណៈដែលវាប្រកបឡើងណាឧទាហរណ៍ដូចពេលយើងខឹងឧទាហរណ៍ថាពេលដែលយើងខឹងពេលហ្នឹងគឺយើងត្រូវសម្លឹងមើលចិត្តដែលខឹងហ្នឹងតើវាកើតឡើងដោយរបៀបណាហើយមើលដោយយល់អំពីធម្មជាតិអំពីលក្ខណៈពិតរបស់សភាវៈនៃចិត្តដែលក្រោតខឹងហ្នឹងថាជាតួអីជាតួចិត្តដែលតោសៈជាតួចិត្តដែលក្រោតខឹងអត់មានយើងជាអ្នកក្រោតខឹងហើយក៏អត់មានជាបុគ្គលណាដែលធ្វើឲ្យយើងក្រោតខឹងដែរការខឹងគ្រាន់តែជាធម្មជាតិនៃចិត្តដែលវាថ្នាក់នៃចិត្តដែលវាខឹងយើងគ្រាន់តែពិចារណាទៅតាមលក្ខណៈពិតរបស់វាកុំឲ្យយល់ថាយើងជាអ្នកខឹងណាហើយដល់ពេលយើងសប្បាយចិត្តក៏ដូចគ្នាកុំឲ្យគិតថាមានយើង ជាអ្នកសប្បាយជាអ្នកសោយនៅវេទនាហ្នឹងដល់ពេលយើងពិចារណាថាអ្វីវាកើតត្រឹមតែហេតុបច្ច័យដែលវាមានដោយសារមានតិចក៏យើងឮសំឡេងដោយសារមានភ្នែកក៏យើងឃើញរូបអញ្ចឹងអ្វីទាំងឡាយនោះធម៌ទាំងឡាយនោះវាកើតឡើងដោយអាស្រ័យហេតុនិងបច្ច័យរបស់វា អត់មានយើងជាអ្នកឃើញអត់មានយើងជាអ្នកណាសប្បាយឬជាអ្នកកើតទុក្ខទេទាំងអស់នោះគ្រាន់តែជាវិញ្ញាណឬក៏គ្រាន់តែជាអារម្មណ៍ដែលវាកើតឡើងទៅតាមសភាវៈពិតរបស់វាអញ្ចឹងយើងពិចារណាទៅតាមសភាពហ្នឹងទៅវាធ្វើឲ្យចិត្តរបស់យើងហ្នឹងលះនៅការប្រកាន់អត់ជាប់ទៅក្នុងអ្វីដែលវាកកើតហ្នឹងនឹងឯងដែលជាតួសមាសតិដែលយើងរលឹកត្រូវណារលឹកទៅតាមពិតទៅវាចូលក្នុងសមាធិណាវាចូលក្នុងវិបស្សនាទេណាវាចូលក្នុងវិបស្សនាហើយណាត្រង់នេះរៀងជ្រៅបន្តិចប៉ុន្តែវាសំខាន់សម្រាប់ការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងបើសិនជាយើងអត់ចម្រើនអត់រលឹកដឹងនៅសភាវៈទាំងឡាយហ្នឹងទេទាំងកាយវេទនាទាំងចិត្តទាំងធម្មៈហ្នឹងទេយើងមុខតែនឹងជាប់ចម្ពាក់រហូតតាមរយៈទ្វាទាំង6ដែលវាចេះតែនាំចូលនាំចេញហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវតែរវាងប្រយ័ត្នហើយសិក្សាចំណុចហ្នឹងហើយយើងព្យាយាមយកទៅអនុវត្តក្នុងជីវិតរបស់យើងណា Okay so we start looking this together right mindfulness overall it refers to okay like this never be absent minded this is another sense I extracted from the other books not this book okay it means never be absent minded when you are not mindful it means your mind is absented you're not yourself so never be absent-minded try to be mindful on the other hand it means being conscious of what one is doing right now what are you doing right now I'm in class with you
Yeah, right now you are in the class, right now you are listening, you are learning. So be aware of this present moment, of this action that you are doing. The essence is that the Buddha taught us to live in the present moment. Mostly our normal people, as ordinary people or worldly beings, our mind always wandering, here and there, scattering. The mind is always scattering. And most of the scattering mind, most of the times, our mind is not in the present moment. It always think about the past memories. Sometimes we always think about the future, have any speculation about the future, worry, even things hasn't come yet, but we keep thinking and worrying about this, about that. Most of the time, the normal mind or the mind of normal people like us, mostly it does not stay in the present moment. So in this factor of the Noble Eightfold Path, this is very important to learn how to be in the present, to learn how to live ourselves fully in the present moment. As the Buddha taught, present moment is the most glorious moment. The past has already dead or gone. The future hasn't born yet or hasn't come yet. But we living now in this very moment. So make the best use of the time that you are having right now and be concentrated or be mindful of whatever action that you are doing right here and right now. Do not dwell in the past, do not dwell in the future, but rather live yourself to the fullest at this very moment. Enjoy each and every moment of your day to the fullest. That is why this factor is very, very important. Learn how to live ourselves in this present moment. And every day when we are not living in the present, we are likely not being happy at all, because most of the time we live with worry about the future, we live with restlessness, we live with regret about the past, So that's why most of the time we forget about the present moment. And this is why we never enjoy happiness in this very present moment. One good example, have you ever seen some of the people, they're sitting in the restaurant, they order something to eat, at the same time while eating, they also reading. Have you seen any kind of this situation? Yes. Yeah, eating at the same time also reading. So when we see this situation, sometimes we wonder whether this man is reading or he is eating. In the idea of normal life, we may say this man does both. He is eating as well as reading at the same time. But when we learn about right mindfulness, because the mental state or the process of mind is not the same. From one moment to another, it is not the same mind that we have. Because each and every moment, everything dies. Time passes. Even now I'm talking about this. This is in the present when I am talking. But one word after another, the previous word has gone. So it becomes the past. And the continuous word that I'm producing, this is another word, which is not the same as the previous word. Even I'm saying the same word, but it is not in the same moment. Yes. It's not in the same time.
That is why in the right mindfulness, in this sense, it is very deep, very detailed. We have to consider carefully. In this sense, the man neither eats nor read, because his mind is not there. His mind does not concentrate whether on eating nor whether on reading. At the time we can reflect that very moment his mind is being disturbed, because he keeps worrying about something else and he's not enjoying the meal that he is eating right now. He keeps worrying about knowing something else. You see, he doesn't fully pay attention to what he is doing. That is why it is not in the right mindfulness. This is not in the right mindfulness. Right mindfulness means never be absent-minded or being conscious of what one is doing. The mind cannot think two different things at the same time. Remember this word. Our mind does not think two things differently at the very same moment. មិនចឹងទេណាខណៈចិត្តរបស់យើងមកខណៈចិត្តគិតបានតែរឿងមួយឯងទោះបីជាការនិយាយរបស់យើងជាទូទៅយើងថាគាត់នឹងវាយកុំព្យូទ័របដានិយាយទូរស័ព្ទបណ្ដាប៉ុន្តែចិត្តនឹងរត់ឆ្លាស់គ្នាមែនទេព្រោះខណៈចិត្តដែលគាត់គិតនិយាយមួយគេចិត្តនឹងវានៅណោវាអត់មាននៅនៅនេះទេណាអ្នកព្រះអង្គនិយាយទេណាយល់ទេចូលបរមត្ថណាអូខេសូមអរគុណលោកគ្រូចិត្តបញ្យល់រឿងហ្នឹងកណាចិត្តដោយដែលលោកគ្រូបានបញ្យល់ជាភាសាអង់គ្លេសមិញកណាអត់សូវច្បាស់ភាសាអង់គ្លេសតែអាចចាប់សេចក្តីបានខ្លះតកតងមួយនឹងគណៈពេលនៃសភាវៈធម៌ដែលកើតឡើងមួយគណៈហើយគណៈធ្លាប់ស្ដាប់មកគឺក្នុងមួយគណៈមិនន័យថាក្នុងមួយផ្ទាត់កញ្ចក់របស់យើងចិត្តកើតឡើងបានកោតដិសត្តសហសៈមិនន័យថាកោតសត្តរយសហសៈពាន់អញ្ចឹងកោតដិសត្តសហសៈមិនន័យថា100,000កោតខណៈគ្រូក្នុងមួយផ្ទាត់កញ្ចក់ហ្នឹងអញ្ចឹងមិនន័យថាកណាមិនន័យថាចិត្តនឹងវាកើតលឿនមែនទែនហើយវាមិនមានជាវិស័យរបស់យើងដែលនៅក្នុងការគិតអំពីខណៈនៃចិត្តដែលកើតឡើងទេតតែព្រះអរិយបុគ្គលតតែថ្នាក់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានអាចគិតខណៈចិត្តនឹងឃើញតែគ្រាន់តែកណាគ្រាន់តែយើងបានសិក្សាថាក្នុងមួយផ្ទាត់កញ្ចក់របស់យើងគឺចិត្តកើតដល់ទៅ100សែន1កោតដិសត្តសហសៈអញ្ចឹងវា100,000ម៉ានគឺ100,000 1សែនណា1សែនកោតខណៈអញ្ចឹងមានន័យថាសភាវៈធម៌ដូចពេលដែលកើតឡើងអញ្ចឹងយើងលឺផងយើងដូចជាឃើញផងដូចខណៈពេលនេះលោកគ្រូហាក់ដូចជាឃើញកណាផងលឺកណានិយាយផងហើយដូចក្នុងខណៈពេលតែមួយអញ្ចឹងតែតាមសភាពពិតគឺលឺផ្សេងឃើញផ្សេងកណាខណៈចិត្តដែលលឺគឺមិនមែនជាខណៈចិត្តដែលឃើញទេកណាកើតតែវាលឿនមែនទែនលឿនរហូតដល់ឧទាហរណ៍ដូចពេលដែលពេលយប់ល្ងិតលោកគ្រូហើយទៅយើងយកធូបយើងដុតធូបមើលផ្សាយទៅយើងគូវីធូបនឹងឲ្យគូវីឲ្យញាប់ទៅគឺយើងឃើញភ្លើងនឹងជារង្វង់មូលតែតាមសភាពពិតមិនមែនភ្លើងវាជារង្វង់មូលទេតែដោយសារចំណុចនៃធូបនឹងវាកើតលឿនរហ័សទៅយើងមើលឃើញរង្វង់មូលភ្លើងនឹងទៅជារង្វង់មូលតែតាមសភាពពិតមិនមែនភ្លើងជាប់គ្នាយ៉ាងហ្នឹងហើយដូចពេលដែលយើងធ្វើដំណើរតាមផ្លូវឃើញភ្លើងស្តុបខ្លះវារត់ទៅគ្រូរត់ចេញជាអក្សររត់ចេញជាអីចឹងដល់ពេលតាមសភាពពិតមិនមែនភ្លើងចេះរត់ចេញជាអក្សរឯងមិនន័យថាចំណុចភ្លើងមួយវាកើតហើយវារលត់ទៅវិញកើតហើយបន្ទាប់ទៀតភ្លើងទី2ហ្នឹងវាកើតហើយវារលត់ទៅវិញតែទី3មិនន័យថាវាកើតលឿនមែនទែនរហូតដល់យើងមើលឃើញទៅឃើញជាអក្សររត់តែម្ដងកណាចេញជាអក្សររត់តាមសភាពពិតដល់ពេលយើងពិចារណាទៅគ្រប់សភាវៈធម៌ទាំងអស់ដែលកើតឡើងគឺគ្រាន់តែមួយគណៈនៃការឃើញផ្សេងមួយគណៈនៃការលឺផ្សេងហើយដល់ពេលសត្វលោកដែលបានសម្គាល់ខុសជាមួយនឹងអ្វីដែលខ្លួនបានឃើញបានលឺហ្នឹងអាចថាទៅជាតោមនស្សទៅជាស្រឡាញ់ទៅជាស្អប់ជាមួយនឹងអ្វីដែលកើតឡើងហ្នឹងអញ្ចឹងបានកណាពេលបានចំណេញអរគុណច្រើនហ្នឹងហើយហ្នឹងបានព្រះអង្គជួយបញ្យល់បន្ថែមទៅដើម្បីយើងបានសិក្សាទាំងអស់គ្នាព្រោះថ្នាក់នេះយើងរៀនដល់បរមត្ថណានេះចូលវិថីចិត្តជ្រៅ so the process of the mind and what we call one thought of the mind this is very quick arises and passes away it's so fast that normal human being like us beside Arahant we cannot count how many times it has been arising and passing away because too quick
we cannot catch up with the working process of the mind. So to understand this more in detail, you must not use suit, you must learn Abhidhamma. Okay? You must learn Abhidhamma. So the monk just now, because he is very well versed in Abhidhamma, that's why I always ask him to explain more about the process of the mind. Even now we are talking related to this example as a man eating at the same time also reading. So they're not doing different things at the same time. But when we see mostly with our fleshly eye, we think that they're doing two things at the same time, but actually not at the same time. At one moment, one thought moment of the mind that he's eating, it arises and passes away, and then he starts another task. Reading, it arises and passes away, then he starts another. So everything is just continuing. But in the continuous line, there always arises and passes away, arises and passes away, very quick. That is why when you think about the example of the about the time, what we say this, okay, when we divide like present, past, or future, even when we say a word, already gone. The word that I'm saying, I, so gone, past already. And what am I gonna say? The future also become present. The present also become the past. So the time keeps moving like this, round and around and round, just like our life. And it keeps repeating again and again, just like everyday activities that we are doing. It keeps arising and passing away, arising and passing away. So each and every moment, we cannot claim that is the same thing, because we already understood very well that the thing that we done in the past has already dead. So everything is new each and every moment. That's why we cannot cling on ourselves as me, as you, as others. Each and every moment, the word, the term that we say people, they are not the same. They are not the same people or the same person. Because life passes through each and every moment. It goes through present, past, future, present, past, and future. And these three distinctions actually correlated one another. It just keeps going round and round like the cycle of life, again and again, again and again. But in the thought moment of the mind, it is very deep to explain, and that's why I'm asking you to study more or research more in the book of Abhidhamma, the teachings of Abhidhamma. It is very subtle teaching. So okay, anyway. So it's like, just one question, it's like, what is the difference between mindfulness and focus? Focus, just kind of attention that we try to gain. Another example, because mindfulness is not just focus, but after having focus, there is also object to be observed and in a constant awareness, not just focus for a short period of time or momentary focus. So focus is just very quick. And also, when we use right mindfulness, with this right, we have to think about in the sense of wholesome or moral. Like all these four foundations of mindfulness, Bodhi, sensation, mind, and Dhamma, we take as object in order to gain right mindfulness, not just mindfulness about something. I can give another example, like concerning with meditation, as we normally refer, or concentration, as we normally refers to one-pointedness of the mind. So even one-pointedness of the mind can be in the sense of wrong concentration and right concentration.
So wrong concentration if we focus on the basis of unwholesome, rooted with attachment, aversion, or delusion. But right concentration, when it is based or rooted with detachment, love, and with wisdom. So focus, I think it is just, if we analyze according to the word, it is not very deep or constant awareness like mindfulness. We're just trying to pay attention to something. But here, it is not just trying to pay attention to, but learning how to observe it, observe reality, and not just seeing the way it shows, the way it is, but seeing things in their true nature, in their true characteristic. Analyze it, not just seeing and judging, but observing it like a scientist, not judging it like a judge, to be something as bad or good, something as right or wrong, but rather, right mindfulness is to focus on things, observing things, examining things the way it is, into its true reality, its true nature. Got it? Yeah. Okay. Yeah, it's a lot to learn, but it's very interesting to okay. learn about. I didn't. Consist, eh? Conscious. SC, yes. Oh, yeah, yes. Okay, sorry. Yeah, being consist. Thank you. Okay. Time I want to be consciousness now. Okay. So right mindfulness means being conscious of what one is doing. This is very important to understand the word right mindfulness. This factor helps the monk to guard the mind. This factor means the factor among the 8 factors in the Noble Eightfold Path. This is very helpful for us, learning how to control or to guard against the unwholesome or evil action, okay, from arising in our mind. So not just for the monk, but all of us. Learn how to guard any evil deeds, especially external objects. When we control or guard the internal senses and do not attach on those external objects, whatever pleasant or unpleasant or neutral, just try to understand its reality or nature. For example, like the body, okay, for example, like sensation. In Buddhism, there are 3 types of sensation, and in detail, there are 5 types of sensation. One is a happy or unhappy. Okay, let's say one is a happy feeling, another is unhappy feeling, and third one is neutral feeling. And add to another 2, pleasure, displeasure or unpleasure. Okay. So the neutral feeling can also mean neither pleasure nor unpleasure. You got it? Neither pleasure nor unpleasure. This is neutral feeling. Okay. Đừng nào pong bây giờ rừng về tình này, ông riêng là bị thom đằng ấy về tình này, 3 cái miếng, 5 cái miếng đó, đôi sừng khai 3 cứ là sọc tốc hay nắng, upeka, pi tiết time sau mà nó thì nó, tới gì 5. Okay, so for example, when there is an anger arises in the mind, so you know that when you feel something happy or unhappy, this is a kind of feeling, right? So anger is unpleasant feeling. In Pali we call domanassa. Okay, anger is unpleasant feeling. And anger is also one of the 3 evil roots of the mind. You have already learned
If we are not mindful enough to discard or to restrain the anger from arising in our mind, it will lead to suffering. It will be resulted in suffering. So now how are you to face or to solve this anger? How do you solve the anger or eliminate your anger from arising? So with this right mindfulness, learn how to cope with this problem. Yeah. How do you solve or eliminate this anger? So we learn from this right mindfulness, when the sensation arises, no matter if happy or unhappy, we learn how to understand its reality as it is, its characteristic as it is. For example, like when the anger arises, just understand that anger is anger. Don't ever think that I am angry, because the word I also is a false view. It's a false view in Buddhism. There is no I, such beings, in the ultimate sense. So don't ever think I am angry. Don't ever think these people or this person is my enemy. Just think that everything arises and it expresses its own characteristic. So when the anger arises in your mind, just see it as anger and nothing else. And furthermore, try to understand the source of this anger, where it comes from, and how to solve it, how to eliminate this anger. So this is important rather than just thinking, oh, I am angry, this person caused me to be angry, this person do me like this. So rather than just put blaming on others, but trying to understand its true characteristic. When anger arises, see it just anger alone and nothing else, no person, no anything, just anger. So with this understanding, your mind becomes detached from craving or detached from anger. Okay? So in the same applies with the other types of feeling as well, even with happy feeling. Sometimes you become so excited, so you lose your sense of reasoning. Sometimes when people are too much happy, so they also can become attached in craving, enjoying the sensual pleasure, and without realizing that they lose the balance of their mind. Lose the balance of the mind. So when you are overwhelmed or overpowered by things that is rooted in attachment, rooted in craving or aversion or delusion, this is away from the right mindfulness. So you should be careful about these things that are always happening in our daily life. It's very hard. Yeah? It's very difficult. Yeah, very difficult. But you understand the sense? You understand? Yeah, this is very, very deep actually. Okay, so now let's go through it a little bit. This factor helps the monk to guard the mind. អញ្ចឹងអង្គមគ្គនេះគឺជួយឲ្យព្រះសង្ឃយើងណាអីគេទៀតរក្សាចិត្តណា guard the mind ហ្នឹងគឺយើងសង្រួមនៅឥន្ទ្រីដើម្បីទប់ស្កាត់នៅអកុសលផ្សេង not to grave នេះណាយើងអប់រំចិត្តយើងរក្សាចិត្តយើងកុំឲ្យជាប់ណា grave ហ្នឹងគឺតណ្ហាណាកុំឲ្យជាប់ជំពាក់ cling ហ្នឹងគឺឧបាទានណាកុំឲ្យជាប់ជំពាក់ជាប់ស្អិតឬក៏ប្រកាន់មាំចំពោះអ្វីមួយដែលគេទៀត any transitory state ចំពោះអ្វីមួយដែលវាមិនទៀងទាត់ណា or things ប្រែប្រួលរហូតណា by complete and constant awareness ដោយមានសតិគ្រប់ពេញលេញនិងជាប់ខ្ជួនចំពោះសភាវៈធម៌ទាំងឡាយ phenomena ចំពោះធម្មៈទាំងឡាយថាជារបស់មិនទៀងជាទុក្ខជាអនត្តា so all the time always reflect with regard to these three characteristics of every phenomena, even sensation, even body, even mind, even the Dhamma itself.
everything is impermanent, everything is suffering, everything is non-self. So the Buddha, one of the Buddha saying is Sappe Dhamma Anatta. Everything is non-self. Sappe Dhamma Anicca. Everything is impermanent. Sappe Dhamma Dukkha. Everything is suffering. So with these three marks of existence or three common characteristics, we take them as object to reflect on our everyday life. In whatever action that we are doing, we shouldn't cling on, we shouldn't grave to those belongings, those things as ourselves, as permanent or as something that we would like to cling on to. Okay, this is very important message. Keep that in mind. And then this sutta, Satipatthana Sutta, the discourse on the four foundations of mindfulness or four establishings of mindfulness or four frames of reference or the setting up of mindfulness. This is very important and also explain in detail about the right mindfulness. How should one contemplate on the body, on sensation, mind or Dhamma? So just give you one example. There is a method of mental development concerning with body. Actually there are many types, but I just give an example like the in and out breathing techniques of meditation. This is also very helpful for the body, also for the healthy life, healthy body, not just mind but also the body. Learning how to breathe in and breathe out, what we call okay.ซึ่งព្រះអង្គមើលសិក្សាបន្ថែមនៅក្នុងសតិប្បដ្ឋាន4ទេណាដែលតកតងនឹងរៃ mindfulness យើងនៅដែរកាយានុបស្សនាណាយើងពិចារណាកាយក្នុងកាយយ៉ាងម៉េចហ្នឹងណានេះគណៈទីហោឲ្យគាត់មួយអាណាបាណសតិអូខេ Pali is អាណាបាណសតិ or yeah breathing breathe out. Okay, let's say in and out breathing. Contemplation or meditation. Pali is Ana กับ Ana ទៀត Ana Anapanasati ទេណា Anapanasati. Breathing in and breathing out meditation or in and out breathing. Learn to breathe, how to breathe. This is very helpful for the healthy body. When people learn to observe and be mindful by taking breath, right? Am I correct? Breath, we pronounce like this, right? Yeah, breath as a object, as a tool to gain concentration. Yeah. This is one of the technique concerning with the body in order to gain mental concentration. And the final stage, it may lead to the highest attainment of mystic attainment. In Buddhism, like a very deep absorption or absorptive state of mind. The more we concentrate, the more we observe the breath, whether it is in, it is out, short or long, we can gain concentration with this technique of meditation. So concerning with the body, we just learn to observe. And everywhere inside ourselves, there is a breath, there is air. Because the body is made up of 4 elements. One of them is air element. So when we observe, those who have experience, sometimes they can see everywhere is full of air, moving around. So even some kinds of disease also can be cured by learning how to observe the breath. Be mindful of the breath. It can also cure some kind of disease which caused by wind, So this is true. And I also read in this book
okay ណាមើលសភៅនេះដែរពេលដំណើរបរិញ្ញានេះគឺដកស្រង់សភៅនេះក៏ដកស្រង់មកច្រើនដែរចឹងព្រះអង្គរៀនតាមមួយថ្នាក់នេះបានច្រើនសភៅតែម្ដង Yeah, this book also explain very well what the Buddha taught. Yeah. Okay, I just read in short. The practice of concentration on breathing is one of the well-known exercises connected with the body for mental development. There are several other ways of developing attentiveness in relation to the body as modes of meditation. With regard to sensation and feelings, one should be clearly aware of all forms of feelings and sensations, pleasant, unpleasant, and neutral, of how they appear and disappear within oneself. Concerning the activity of the mind here, okay. Concerning the activity of the mind, one should be aware whether one's mind is lustful or not, given to hatred or not, deluded or not, distracted or concentrated, etc. In this way, one should be aware of all movements of mind, how they arise and disappear. As regard ideas or Dhamma, as regard ideas, thoughts, conceptions, and things, one should know their nature, how they appear and disappear, how they are developed, and how they are suppressed and destroyed, and so on. These four forms of mental culture or meditation are treated in detail in the Satipatthana Sutta, setting up of mindfulness. So, read more in this sutta to understand in detail. Okay. Okay, we move to the book. We haven't translated yet. Thế này, mình này hả? Na ấy. Okay, đây rồi. This one no đây nè. Pana nè. Anapanasati nè. Anapanasati. Okay, taយើងចូលសភៅតិចទំព័រទី22អត់បានប្រែបន្តិច Okay, on page 22nd. This implies a state of constant awareness with regard to the body, feeling, mind, and mental objects. ណានេះសំដៅដល់ awareness នេះ constant awareness គឺសតិដែលខ្ជាប់ខ្ជួនណានេះសំដៅដល់សភាពនៃសតិដែលខ្ជាប់ខ្ជួនណាតកតងទៅនឹងកាយវេទនាចិត្តហើយនឹងធម្មៈមិនថលប់ចិត្តទេណាអារម្មណ៍របស់ចិត្តហ្នឹងឯងធម៌ទេណាឲ្យចិត្តគិតអីហ្នឹងធម៌ណា Mind according to Buddhism is the sixth sense and nothing more ចិត្តដែលយើងនិយាយពីចិត្តនេះតាមពុទ្ធសាសនាគឺជាមិនមែនជាអ្វីដតីក្រៅអំពីវិញ្ញាណទី6 six sense គេចំណាំនិយាយអីអ្នកខ្លះមានវិញ្ញាណទី6វិញ្ញាណទី6បើយើងមានវិញ្ញាណទី6គ្រប់គ្នាហ្នឹងណាព្រោះវិញ្ញាណអញ្ចឹងមិនមាន6មែនទេ Eye, ear, nose, tongue, body and mind. These are the six senses. So mind is the sixth sense. មានតែហិចប្រហែលជាគេសំដៅនៃផ្សេងណានៅពេលដែលគេនិយាយថាបុគ្គលខ្លះមានវិញ្ញាណទី6ដូចថាអីដូចដឹងរឿងដឹងអីអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែតាមអភិធម្មយើងណាវិញ្ញាណវាមាន6ហ្នឹងឯងណាវិញ្ញាណទី6គឺចិត្តអូភ្នែកក៏ជាវិញ្ញាណចក្ខុវិញ្ញាណ eye consciousness ត្រចៀកក៏ជាវិញ្ញាណ ear consciousness ច្រមុះ nose consciousness អណ្ដាត tongue consciousness កាយ body consciousness and mind consciousness ឃើញទេមានទាំងអស់ See we have six consciousness or six sense. Okay,
The development of mindfulness is necessary to prevent the practitioner being led astray by the erroneous views. The development of mindfulness ណាការចម្រើននៅសតិគឺចាំបាច់ណាស់ដើម្បីការពារណាមិនឲ្យអ្នកបដិបត្តិទាំងឡាយហ្នឹងវង្វេងឬក៏មានមច្ឆាទិដ្ឋិណា erroneous views. It is opposite to right understanding, right? Okay. Thus, it is the culmination of the intellectual process which links up the intuitive process of direct insight into things as they really are. Thus, ហេតុនេះឬក៏ព្រោះហេតុនេះ it is the culmination វាគឺជាគេទៀតសម្រាប់កម្រិតខ្ពស់បំផុតណាវាគឺជាកម្រិតខ្ពស់បំផុតនៃគេទៀតនៃបញ្ញា intellectual process ហ្នឹងដំណើរការ intellectual ដំណើរនៃគំនិតនៃការយល់ដឹងយើងនិយាយថាកម្រិតខ្ពស់បំផុតនៃបញ្ញាគឺបញ្ញាថ្នាក់ជ្រៅតកតងនឹងការចម្រើននៅសតិហ្នឹងនៅពេលដែលយើងចម្រើនសតិបានមុតមមមានសមាធិខ្ពស់បញ្ញាយើងក៏ជ្រៅដែរទេណាវាគឺជាគេកម្រិតខ្ពស់បំផុតនៃបញ្ញាដែលតកតងទៅនឹង link ស្អាប់ភ្ជាប់ទៅនឹងអីគេនេះ intuitive process គឺញៀនដែលដឹងដោយខ្លួនឯងពេលដែលយើងចម្រើនសតិទៅមុតហ្មងមុតមិនទៀតចិត្តហ្នឹងវាដឹងវាអាចដឹងនៅរឿងដែលមិនទាន់មកដល់វាមុតដល់ថ្នាក់ហ្នឹងវាលឿនចិត្តហ្នឹងវាលឿនជាងយើងណាព្រោះឯក្នុងជីវិតរបស់យើងចិត្តហ្នឹងឯងដែលជាប្រធាននៃអ្វីទាំងអស់ចិត្តលឿនជាងអ្វីទាំងអស់សូម្បីតែយានអវកាសលឿនប៉ុណ្ណាក៏លឿនដល់ចិត្តក៏ទៅហោះចំណាយប្រហែលសេកុងប្រហែលនាទីចិត្តយើងគិតមកខ្វាច់ដល់អាមេរិកបាត់គិតទៅណាដល់នឹងណាហើយសូម្បីតែលបឿនរបស់ពន្លឺដោយគេវាស់គេធ្វើរង្វាស់គេថាពីផែនដីទៅឋានព្រះច័ន្ទឋានព្រះអាទិត្យហ្នឹងចម្ងាយប្រហែល10000គីឡូម៉ែត្រពីគ្នាប្រហែលលានគីឡូម៉ែត្រអញ្ចឹងណាហ្នឹងក៏គេវាស់ដោយលបឿនពន្លឺដូចជាភពខ្លះដែលគេកំពុងរកឃើញនៅខ្លះភពខ្លះនៅក្រៅប្រព័ន្ធ Milky Way ទៀតមនុស្សទៅអត់ដល់ទេណាពីព្រោះឆ្ងាយណាស់ចក្រវាឡនេះធំទូលាយណាស់អញ្ចឹងគេផលិតយានអវកាសឧបករណ៍វិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងគេបញ្ជូនទៅខ្លះរាប់ឆ្នាំបានទៅដល់គ្រាន់តែភពអង្គាមួយតាមខ្ញុំណាមើលឯកសារបង្ហោះយានអវកាសដែលលឿនបំផុតទៅមិនក្រោម3ខែទេទៀតតម្រាំដល់ភពអង្គាណាព្រះអង្គមើលឯកសារក្នុង YouTube ទៅមានហើយភពអង្គាហ្នឹងតាមវិទ្យាសាស្ត្រគឺជាជំរករបស់មនុស្សបន្ទាប់ពីភពផែនដីនេះដោយសារគេវិទ្យាសាស្ត្រក៏គេដើរទៅដល់ចំណុចហ្នឹងដែរឥឡូវណាហើយពុទ្ធក៏លោកសំដែងដែរអំពីការវិនិច្ឆ័យទៅនៃកັບអ្វីទាំងឡាយដែលកើតមានហើយតែរលត់ទៅវិញគ្រាន់តែយូរនឹងឆាប់អញ្ចឹងសំបីកັບសំបីផែនដីនេះក៏វាមានអាយុកាលវាដល់ពេលដែលត្រូវវិនិច្ឆ័យទៅវិញដោយហេតុអីមួយឥឡូវជាងប្រហែល2000លានឆ្នាំអញ្ចឹងណាផែនដីនេះអាយុហើយជាង2000លានឆ្នាំហើយមិនដឹងថានៅដល់ពេលណាទៀតហើយដល់យើងយោងតាមកពីកបកថាដែលសំដែងអំពីការឆេះកាប់ណានៅក្នុងសម័យកាលណាដែលមនុស្សយើងពោពេញដោយទោសៈដោយការកាប់សម្លាប់បៀតបៀនគ្នាសម័យកាលនោះកាប់និងវិនិច្ឆ័យដោយសារភ្លើងសម័យកាលណាដែលមនុស្សពោពេញដោយលោភៈកាប់នឹងត្រូវវិនិច្ឆ័យដោយទឹកអញ្ចឹងណាដល់មោហៈខ្យល់ណាត្រូវទេណាសម័យកាលណាដែលមនុស្សមិនមានធម៌ឬក៏វង្វេងច្រើនសម័យកាលនោះផែនដីនេះនឹងវិនិច្ឆ័យដោយសារខ្យល់អញ្ចឹងបើតាមវិទ្យាសាស្ត្រគេនិយាយថាប្រមាណ1000ឆ្នាំទៅមុខទៅទំហំព្រះអាទិត្យនឹងរីកចំនួនធំលើស300ដងជាងព្រះអាទិត្យបច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងយើងសម័យមើលទៅព្រះអាទិត្យសប្តាហ៍ថ្ងៃនៅចម្ងាយ1លានគីឡូម៉ែត្រការ៉េជាងពីផែនដីហើយយើងក្តៅប៉ុណ្ណឹងត្រឹមតែ40អង្សា42ហ្នឹងយើងទ្រាំអត់ចង់បានចុះបើសិនជាព្រះអាទិត្យហ្នឹងរីកទំហំធំជាងពេលនេះ300ដងព្រះអង្គគិតមើលថាក្តៅប៉ុណ្ណាទីកន្លែងភពផែនដីនេះនឹងคล้ายទៅជាឋាននរកដូចអវិជ័យយ៉ាងក្តៅណាភ្លើងឆេះនៅក្នុងកពីកថាយើងដូចនិយាយពីរឿងព្រះអាទិត្យនេះទេណាដែលឆេះកាប់ណាឆេះរហូតដល់ឋានណាអភសរៈព្រំណា
ឆេះដល់ឋានភស្សរៈព្រំបើនិយាយពីឈានត្រឹមឈានទី2ត្រឹមព្រំដែលសម្រាប់ឈានទី2ដល់ត្រឹមទី3ឡើងទៅប្រហែលជាផុតដែរណាអញ្ចឹងចង់និយាយថាយើងនិយាយអំពីនិយាយពីអីមិននិយាយពីគណៈចិត្តណាដែលវាលឿនចិត្តនឹងវាលឿនជាងអ្វីទាំងអស់ហើយដែលគេអាចវាស់អ្វីចម្ងាយប៉ុណ្ណាបានចម្ងាយប៉ុណ្ណាបានហ្នឹងមនុស្សទៅអត់ទាន់ដល់ទេប៉ុន្តែគេប្រើឧបករណ៍វិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងគេធ្វើរង្វាស់ដោយកណនានៅចំនួននៃពន្លឺប្រមាណលានប្រមាណពាន់លានឆ្នាំគេកណនាតាមហ្នឹងណាអូខេជាកុំឲ្យបែកវែងឆ្ងាយរឿងភពអង្គាហ្នឹងចាប់អារម្មណ៍ទៀតគួរតែសិក្សាព្រះអង្គរៀនតាម YouTube វាយជាភាសាខ្មែរក៏មានព្រះអង្គលេសបោហ្មងពីព្រោះគេនឹងបញ្ជូនមនុស្សដូចជាឆ្នាំ2020អញ្ចឹងនៅអាមេរិកហ្នឹងអង្គការ NASA ហ្នឹងគេរកមនុស្សបាន8នាក់ហើយដែលស្ម័គ្រចិត្តទៅបង្កើតភពមនុស្សដំបូងណាបន្ទាប់ពីភពផែនដីហ្នឹងទៅបង្កើតនៅភពអង្គាព្រោះគេសិក្សាទៅភពអង្គាហ្នឹងគឺជាភពមួយដែលមានសន្តានស្តៀងនឹងភពផែនដីហើយមានមហាសមុទ្រធំជាងផែនដីយ៉ាងនឹងទៀតហើយដីអីយើងឃើញដីសុកតិកាលើអញ្ចឹងណាក្រហមតែវានៅរឹងអញ្ចឹងទៅគេអាចអភិវឌ្ឍដីហ្នឹងឲ្យคล้ายជាដូចជាភពផែនដីស្តៀងនេះឬល្អជាងនឹងទៀតដោយសារកន្លែងណាដែលមានទឹកហើយកន្លែងនោះអាចទ្រទ្រង់ជីវិតបានហើយអញ្ចឹងគេទៅធ្វើ green house ធ្វើអីនៅហ្នឹងទៅគេនាំគ្នាដាំឈើទៅហើយគេមានអីផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រទៀតដើម្បីបង្កលក្ខណៈនៅភពហ្នឹងទាំងអាកាសធាតុទាំងអីហ្នឹងឲ្យបានល្អប្រសើរដូចភពផែនដីសង្ហៃបញ្ហាជួបប្រទះគឺនៅមានព្យុះសាច់ទេព្យុះសាច់ហ្នឹងគ្រោះថ្នាក់សម្បើមអញ្ចឹងនៅពេលដែលគេបញ្ជូនអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រទៅហ្នឹងគេជ្រើសរើសសិតតែដុកទ័រសិតតែអេនជីនីរដែលអាចព្យាបាលគ្នាបានដែលអាចចេះសាងសង់អីចឹងហើយបើស្រឡាញ់គ្នាទៅក៏បង្កើតកំណើតមនុស្សនៅលើហ្នឹងទៅនឹងមនុស្សដំបូងគេណាគេនឹងបញ្ជូនដំបូងទៅ8នាក់ហើយជាឆ្នាំ2020ខ្ញុំណាធ្លាប់អានឯកសារហើយកាលទៅអាមេរិកហ្នឹងខ្ញុំណាទៅសិក្សានៅក្នុងសារមន្ទីរហ្នឹងសារមន្ទីរអង្គការ NASA ណាសិក្សាពីភពអង្គាហ្នឹងដូចនៅភពផែនដីចឹងហ្នឹងមនុស្សទម្ងន់100ផោនអញ្ចឹងដល់ទៅភពអង្គាវាអណ្ដែតវាសុញ្ញកាសសល់38ផោនហ្នឹងខ្ញុំណាទៅប្រសោតណាគេឲ្យស្ពាយយានអវកាសនឹងសាកមើលណាស្ពាយអាវសម្លៀកបំពាក់អវកាសណាណាអញ្ចឹងរឿងនេះជារឿងវិទ្យាសាស្ត្រហើយយើងសិក្សាវិទ្យាសាស្ត្រខ្លះទៅឲ្យយល់ដើម្បីយកមកប្រៀបធៀបជាមួយនឹងអ្វីដែលយើងសិក្សាក្នុងពុទ្ធសាសនាអំពីថ្ងៃខាងមុខណាព្រោះព្រះអង្គសម្ដែងអ្វីវាមិនទៀងទេវាតែងប្រែប្រួលអញ្ចឹងយើងមិនដឹងថាពេលណាដែលត្រូវវិនិច្ឆ័យកាប់ត្រូវឆេះផែនដីទៅវិញហើយមនុស្សយើងមានតាំងនៅឯទៀតក៏ឆេះឲ្យទៅទាំងអស់ហើយមែនទេឆេះទៅទាំងអស់ហើយកណា You understand anything? No, we're just talking. No, we're talking outside this world. We're talking about the Mars, about the planet, the Mars, which is the next human shelter. Mars, the next human planet or shelter. Why are you talking about the Because we compare about the theory in Buddhism also that nothing is permanent. Even this world, even this earth, one day will be destroyed. Yes. Yeah. So So, find another shelter. yeah. What makes everyone happy? Actually, I was talking about the process of the mind, how the mind works. It is so fast that we cannot count, faster than anything else on in this world. Like what we say, the scientific vehicles. What we call I forgot. Like computer? Yes. You mean computer? No, not computer. Kind of astronauts. No. Yeah. Kind of vehicle that they use to research in other planets, which is very far, like space. Yeah, okay, like space. Yeah. Spaceship, you can say spaceship. And we always know that space is very fast in terms of speed, but it is not as fast as the mind. Yeah. See, even when we think about France, now we are in France already. It is faster than anything else on this universe. That is why I finally come to talk about this planet. That the scientists, they are doing research about this, the next place where human can find accommodation, they can settle down. Because this planet, this earth also is not going to last forever. Everything is changing just about
longer or shorter period of time. So that's why we shouldn't cling on to what we have right now. And even in the Buddha's teaching, this universe is very wide universe, not just this Earth's planet that we are living, but there are other beings that are also living in a different world. In Buddhism, the Buddha taught there are 31 planes of existence. 31 planes of existence. ភូមិ31ជាន់ទេណា 31 plane of existence ណាក្នុងអភិធម្មអង្គសំដែងអំពីភពដែលមានសត្វរស់នៅណាមាន31វិទ្យាសាស្ត្រគេរកឃើញដូចតែ5ឯណាគេ research ឃើញដល់យូរ៉ូប៉ាដល់ប្រច័នអីដែលមានជីវិតកំពុងបង្កកើតហើយអាចជីវិតត្រត្រង់បានអញ្ចឹងណាគេ research ច្រើនតែតាមពុទ្ធសាសនាយើងរៀនណាភពដែលមានជីវិតរស់នៅហ្នឹងវាមាន31ប៉ុន្តែវាមិនមែនសុទ្ធតែជាវិស័យរបស់វិទ្យាសាស្ត្រទេមិនមែនសុទ្ធតែវិស័យរបស់វិទ្យាសាស្ត្រណាអនន្តនិចក្រវាឡានិចក្រវាលហ្នឹងអត់មានទីបំផុតទេណាតែយើងពិសោធន៍ដោយផ្លូវចិត្តយើងទៅអភិវឌ្ឍចិត្តទៅណាអ្នកដែលសម្រេចឈានសម្រេចអីក៏គេអាចយល់ដឹងទៅរឿងហ្នឹងច្រើនណាមកម៉ានទេ11ណាអីយើងចិត្តចាប់តែមើលបន្តិចទៀតណា Yes Okay ណា Thus it is the culmination ហេតុនេះវាគឺជាកម្រិតខ្ពស់បំផុតនៃបញ្ញាដែលតកតងទៅនឹងដំណើរនៃការដឹងដោយខ្លួនឯង of direct insight into thing ណាយល់យ៉ាងជាក់ច្បាស់ទៀតណា direct insight គឺថាយល់ដោយបញ្ញាញាណយ៉ាងជាក់ច្បាស់នៅក្នុងសភាវៈទាំងឡាយតាមសភាពពិតណា into thing as they really are ណាយល់អំពីដំណើរនៃធម្មជាតិទាំងឡាយតាមសភាពពិតរបស់វា This step mark further យើងចេះពាក្យអីកណាប្រែចាប់មកទៅ This step marks further advance from the stage when things were known only by differing features and each display ណា This step ណាជំហាននេះគឺ mark ណាគូសសម្គាល់ណាគូសសម្គាល់ a further advance from the stage គឺថាមកដល់ចំណុចត្រង់នេះគឺវាកាន់តែខ្ពស់ទេណា further advance ហ្នឹងវាកាន់តែខ្ពស់មកកម្រិតទៀតហើយ from the stage ហ្នឹងណាតែយើងនិយាយតាក់ទងនឹងបញ្ញាញាណដែលដឹងខ្លួនឯងគឺវាជ្រៅវាមកដល់ចំណុចហ្នឹងវាកាន់តែខ្ពស់ណា When things were known only by នៅពេលដែលយើងដឹងអ្វីតាមរយៈអីគេទៀតតាមរយៈសន្តានឬទ្រង់ទ្រាយ feature ណា feature ណាតាមសន្តានទ្រង់ទ្រាយ differing ហ្នឹងផ្សេងគ្នាណាដូចពាក្យ different អញ្ចឹងណាដឹងនៅសន្តានទ្រង់ដឹងតាមសន្តានផ្សេងគ្នា each display ដែលវាបង្ហាញមកគឺនៅពេលដែលយើងពិចារណាលើសភាវៈធម៌តាមសភាពពិតទៅយើងលក្ខណៈដែលវាបង្ហាញមកគឺយើងយល់ទៅណាយើងអាចយល់ដោយខ្លួនឯងគ្មានបាច់ពីណាមកបញ្យល់ទេនៅពេលដែលយើងឃើញសភាវៈធម៌ទាំងឡាយពិចារណាទៅតាមសភាពពិតរបស់វាដូចថាកំហឹងកើតឡើងឃើញថាជាកំហឹងទៅកុំឲ្យគិតថាមានយើងជាអ្នកខឹងកាលណាគិតមានយើងជាអ្នកខឹងមច្ឆាទិដ្ឋិទេណាវាមានយើងហ៎ណាយើងសម្គាល់ថាមានយើងដល់ព្រះអង្គសម្ដែងនៅសព្វេធម្មាអនត្តាអញ្ចឹងវាខុសធម៌ព្រះទៀតអញ្ចឹងយើងគាត់ថាសម្គាល់នៅលក្ខណៈនៃការខឹងហ្នឹងគឺចិត្តអីគឺជាចិត្តរបស់ទោសៈគឺទោសៈចិត្តដែលវាកំពុងប្រកាសឡើងអញ្ចឹងយើងយល់អំពីលក្ខណៈរបស់វាអញ្ចឹងទៅយើងអត់ទៅទោសៈជាមួយបុគ្គលណាទេចំណុចហ្នឹងដែលយើងអាចដកការប្រកាន់មាំដកកំហឹងដកការជាប់អំពីអីគេទៀតអំពីធម្មៈទាំងឡាយនេះដែលវាកំពុងកើតហ្នឹងជាលក្ខណៈរបស់ធម៌ទាំងអស់ដែលគួរដល់ការពិចារណាកុំឲ្យគិតថាហ្នឹងបុគ្គលនេះបុគ្គលនោះខ្ញុំខឹងគេធ្វើឲ្យខ្ញុំខឹងតែយើងឡើងតែគិតប៉ុណ្ណឹងគឺអត់បានធម៌ទេណាអញ្ចឹងវានឹងប្រកាសឡើងតាមរយៈសន្តានទ្រង់ទ្រាយដែលវាបញ្ចេញមកនឹង display ហ្នឹងបង្ហាញណា Sin here all such discrimination ណាត្រង់កន្លែងនេះគឺ discrimination is discarded ចង់និយាយថាចំណុចដែលយើងមើលអ្វីមើលសភាវៈធម៌ដល់ថ្នាក់វិបស្សនាណាគឺអាការបែងចែកហ្នឹងលែងមានហើយ discrimination ការបែងចែកដូចថាល្អឬអាក្រក់ខ្មៅឬស
ខុសឬត្រូវហ្នឹងវាលែងមានទេវាអត់មានទេណាវាអត់មានទេវាមានគ្រាន់វាមានត្រឹមតែធម្មជាតិដែលកើតឡើងហើយនឹងរលត់ទៅវិញមានតែប៉ុណ្្នឹងអត់មានល្អអត់មានអាក្រក់ទេព្រោះអ្វីៗទាំងអស់គឺនៅក្នុងគំនិតមនុស្សអ្នកយល់ទាំងអស់ Yes Okay Although things seem good or bad right or wrong such attitudes as this only go to prove how the mind views things on an incomplete basis although thing ទោះបីជាអ្វីទាំងឡាយហាក់ដូចជាល្អក៏ដោយអាក្រក់ក៏ដោយត្រូវក៏ដោយខុសក៏ដោយ such attitude នេះទង្វើបែបហ្នឹងណា as this only go to prove វាគ្រាន់តែបង្ហាញ proof ណាគ្រាន់តែបង្ហាញនៅគេ how the mind view បង្ហាញអំពីសភាពចិត្តដែលយើងឃើញនៅធម្មៈទាំងឡាយនោះ incomplete basis incomplete ហ្នឹងគឺឃើញដោយមិនគ្រប់ជ្រុងទេណា basis គឺមូលដ្ឋានណាទម្លាប់ដែលយើងមើលដែលយើងយល់ថាអានេះល្អអានេះអាក្រក់ណានេះត្រូវអានេះខុសទម្លាប់អស់ហ្នឹងវាគ្រាន់តែស្ដែងឲ្យឃើញថាចិត្តរបស់យើងហ្នឹងជាអ្នកវិភាគតែប៉ុណ្ណោះយល់ទេអត្តន័យហ្នឹងចិត្តរបស់យើងជាអ្នកវិភាគទេហើយវិភាគហ្នឹងដោយមានមូលដ្ឋានមិនគ្រប់ជ្រុងទៀត incomplete basis incomplete ហ្នឹងគឺអត់ពេញលេញ basis ហ្នឹងមូលដ្ឋានណាយើងវិភាគតាមការយល់របស់យើងប៉ុន្តែការយល់របស់យើងគឺយល់អត់ទាន់ត្រូវដោយសារយើងអត់បានយល់ដល់សភាវៈធម៌តាមសភាពពិតចឹងហើយបាន incomplete basis we don't understand reality the way it is or as it really is that is why it is incomplete basis we always view things as good or bad as right or wrong so this is only proof how the mind view things in an complete basis but not reality we don't see the true nature of it the process of thought is only food for the intellectual to enable the mind to diagnose the truth more clearly as such discrimination makes oneself aware ណា the process of thought នេះឃើញទេដំណើរនៃការគិតណាចូលដល់គណៈចិត្តណាដំណើរនៃការគិតហ្នឹងវាគឺជាចំណីនៃបញ្ញាការគិតរបស់យើងហ្នឹងវាជាចំណីនៃបញ្ញាណា for intellect to enable ហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យចិត្តញ៉ាំងឲ្យចិត្តណាឧបត្ថម្ភចិត្តញ៉ាំងឲ្យណា enable ធ្វើឲ្យសម្រេចអីមួយណាដំណើរនៃការគិតវាគ្រាន់តែជាចំណីឬជាអាហារនៃបញ្ញាឧបត្ថម្ភចិត្តដើម្បី diagnose ដើម្បីស្វែងយល់ឬក៏វិនិច្ឆ័យរកសេចក្តីពិតការគិតរបស់យើងវាឧបត្ថម្ភដល់ចិត្តដើម្បីស្វែងរកនៅប្រភពនៃសេចក្តីពិតណា to diagnose the truth more clearly as such ណាដើម្បីស្វែងរកនៅសេចក្តីពិតឲ្យកាន់តែច្បាស់ដូចជាណាការរើសអើងឬក៏ការញែក make oneself aware គឺឲ្យមនុស្សយើងហ្នឹងកាន់តែដឹងdiscrimination ហ្នឹងព្រះអង្គយល់ហើយប្រហែលតែការរើសអើងឬក៏ការវែកញែកបែងចែកខុសគ្នាណាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចគឺមនុស្សយើងអ្នក discriminate ទេចឹងតន់ទាំងឡើងហ្នឹងឬណា5ដងទៀតយើងចប់ហើយណាដំណើរនៃការគិតឬដំណើរនៃគំនិតរបស់យើងហ្នឹងវាគ្រាន់តែជាចំណីនៃបញ្ញាដែលទៅឧបត្ថម្ភចិត្តដើម្បីរករកការពិតឲ្យកាន់តែច្បាស់ថាមិនបានជាយើងហ្នឹងចេះតែញែកណាញែកថាអីគេ discrimination right or wrong bad or good ហ្នឹងណា discrimination ហ្នឹងណា here ណាត្រង់នេះ we should transcend the intellectual mind if we are to progress further and realize the true significance and relationship of all component things ត្រង់នេះយើងគួរតែទៅឲ្យហួសអំពីវិស័យនៃចិត្តដែលឆ្លាតវៃ intellectual mind you understand the intellectual mind right in our mind there is a different level we have emotional this is the pattern of the mind you have emotional level sometimes maybe devotional level sometimes maybe intellectual
level, but the deepest one, the inside one is actual level. What does actual level correspond to? Seeing things as they really are, not as not as your emotion or by your devotion to anybody, any god, or simply just because of your intellectual mind. Yes. So we should go beyond this intellectual mind to actual mind, to observe things, examine things, to watch things over just the way of scientists. When he watch or observe one material or one chemical, he does nothing. He just observe it, no judging. Whatever happen, it is not his duty. His only duty is to just observe what is happening, how it goes, how it comes, how it disappears. So this is actual level. So mostly, even when we undertake or we practice our own religion, most people focus more on emotional level, devotional level, and intellectual level. But vipassana or right mindfulness go further than that, transcend all this level. We should be on this level, actual level. Okay. So when you practice vipassana, tomorrow you're not here, right? Tomorrow you're not coming to the class, so you may watch the live video later, because tomorrow we're learning about right concentration. So I gonna explain about meditation and vipassana also. But you can learn later and ask question later. Yes. Okay. So I just explained this. This actual level is the vipassana level. ព្រះអង្គយល់ទេខ្ញុំណានិយាយថាដែលគេនិយាយថា we should transcend intellectual mind ចង់និយាយថាឲ្យយើងទៅឲ្យហួសអំពីអវិស័យនៃចិត្តដែលចេះត្រិះរិះថាអ្វីខុសអ្វីត្រូវហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅថ្នាក់ intellectual គឺបញ្ញាថ្នាក់បញ្ញាដែលបញ្ញាហ្នឹងគឺយើងបញ្ញាដោយការវិភាគហេតុផលមិនមែនថ្នាក់ពិសោធន៍ទេនេះ actual ទេបានថ្នាក់ពិសោធន៍ act ហ្នឹងពិតទេណា actual ហ្នឹងពិតគឺថ្នាក់វិបស្សនាដោយថាយើងគោរពបដិបត្តិពុទ្ធសាសនាជួនកាលដោយសារ emotional តាមមនោសញ្ចេតនាអារម្មណ៍ដែលយើងពេញចិត្តជួនកាល devotional ដោយការជ្រះថ្លាដោយសទ្ធាដោយភក្ដីភាពណាជួនកាលដោយសារការទៅរីថាពុទ្ធសម្ដែងថាធ្វើល្អបានល្អធ្វើអាក្រក់បានអាក្រក់ត្រូវមែននេះ intellectual ណាប៉ុន្តែបើព្រះអង្គចិត្តរបស់ព្រះអង្គចូលដល់មកកម្រិតចុងក្រោយគឺ actual level អាហ្នឹងបានខ្លាំងជាងគេខ្លាំងមិនថ្នាក់វិបស្សនាគឺថាឃើញនៅរូបធម៌នាមធម៌ទាំងឡាយតាមសភាពពិតមិនមែនតាមគេថាមិនមែនដោយភក្ដីភាពហើយមនុស្សយើងដោយការកាត់ក្តីអញ្ចឹងបើកាលណានៅក្នុងគំនិតអស់នេះវាអាចនៅលំអៀងជួនកាលសាច់ញាតិឯងអញ្ចឹងទៅ emotional ដោយមនោចេតនាណាដោយការសប្បាយចិត្តរំភើបមកពេលទៅសម្រាប់ចិត្តខុសជួនកាលដោយការជ្រះថ្លានឹងបុគ្គលហ្នឹងដោយថាយើងជ្រះថ្លានឹងពុទ្ធល្អហើយណាព្រះដទៃអត់ល្អទីហោណាជួនកាលនេះតាមបញ្ញាថ្នាក់យល់របស់យើងគិតថានេះល្អនេះអាក្រក់ណាប៉ុន្តែជួនកាលវានៅមានខុសតែបើចូលដល់ actual level គ្រាន់តែយើង observe ទេគ្រាន់តែយើងពិនិត្យមើលដូចអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រអញ្ចឹងអត់ដូចចៅក្រមទេអត់ដូចអ្នកកាត់ក្តីអង្គុយវិភាគថានេះល្អនេះអាក្រក់នេះត្រូវនេះខុសប៉ុន្តែអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រអត់វិភាគអញ្ចឹងទេបើគេពិសោធន៍លើវត្ថុធាតុឬគីមីអីមួយគេគ្រាន់តែដាក់អង្គធាតុនឹងនៅពីមុខហើយអង្គុយតាមដានមើលថាតើវាប្រតិកម្មយ៉ាងម៉េចវាកើតមកពីអីហើយវារលត់ទៅវិញម៉េចវាកើតមិនអីមិនវាប្រតិកម្មមិនគឺគ្រាន់តែអង្គុយពិនិត្យមើលអត់ធ្វើអ្វីទាំងអស់អត់បែងចែកល្អអាក្រក់អត់បែងចែកខុសត្រូវទេពីព្រោះតួនាទីរបស់អ្នកចម្រើនវិបស្សនាគឺអញ្ចឹងគ្រាន់តែអង្គុយពិនិត្យមើលនៅសភាវៈពិតតាមសភាពទោះបីវាយ៉ាងម៉េចក៏ដោយយើងអត់ប្រតិកម្មទេអត់ទៅប្រតិកម្មទេយល់ទេបងអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគឺគេអញ្ចឹងគេមិនដាក់ទឹកឲ្យហួតឬក៏ទឹកឲ្យវាតកកដាក់ឲ្យត្រជាក់ទៅពីទឹកធម្មតាវាទៅជាតកកអត់មានទៅកើតទុកជាមួយទឹកដែលคล้ายទៅជាតកកហើយក៏អត់ទៅកើតទុកនៅពេលដែលទឹកនឹងវាក្តៅវាហួតអស់ចេញពីបាតកែវបាតអីទេណាគឺយ៉ាងណាមិញអ្នកចម្រើននៅវិបស្សនាអ្នកដែលមានសតិរលឹកត្រូវហ្នឹងគឺរលឹកបែបហ្នឹងគឺយើងពិចារណានៅសភាវៈលក្ខណៈនៃនាមធម៌និងរូបធម៌តាមសភាពពិតរបស់វាអត់ទៅប្រតិកម្មជាមួយទេយល់ទេណាត្រង់ហ្នឹងឯងដែលយើងការពាររារាំងទប់ស្កាត់នៅអកុសលមិនឲ្យកើតបានកណាអញ្ចឹងចុងក្រោយមិញនេះ here we should transcend ចំណុចនេះគឺយើងទៅឲ្យហួសវិស័យនៃចិត្តណាដែលឆ្លាត
if we are to progress បើសិនជាយើងមានបំណងដើម្បី we are to ហ្នឹងបើយើងប្រសិនបើយើងនឹងត្រូវណាចម្រើនឲ្យទៅខ្ពស់មកកម្រិតទៀតដើម្បីចាក់ធ្លុះនៅ true significant សារៈសំខាន់ណា true ហ្នឹងពិត significant គឺស្មើពី importance សារៈសំខាន់ណា and relationship of all componenting ហើយនឹងទំនាក់ទំនងនៃអីគេទៀតទំនាក់ទំនងនៃសមាសធាតុទាំងអស់ទំនាក់ទំនងនៃអ្វីៗដែលវាមានហ្នឹង component ហ្នឹងគឺសមាសណាសមាសៈអ្វីដែលវាផ្ដុំផ្គុំចូលគ្នាអញ្ចឹងបើសិនជាយើងមានបំណងដើម្បីអភិវឌ្ឍផ្លូវចិត្តឲ្យដល់ចំណុចមួយចាក់ធ្លុះនៅសច្ចធម៌យើងគួរឲ្យទៅឲ្យហួសអំពី intellectual mind យល់ទេទៅហួសពី intellectual mind កុំឲ្យគិតធម្មតាបញ្ញាដែលយល់អំពីហេតុផលគឺឲ្យមានបញ្ញាចាក់ធ្លុះនៅសភាវៈតាមសភាពពិត so if you are to progress further in order to realize the true nature of life we must go beyond this level the intellectual level but to actual level vipassana seeing things variously as they really are okay thank you Thank you very much. okay